Tatou alaala mai lalo, lava Ili. Faatalofa atu ia te oe i lenei taeao, le taeao fou, taeao o le manumalo, o le taeao foi tatou te omai ai e faamanuina le suafa mamalu o le tatou Alii ma le tatou Faaola. Le suafa lea ua silisili i suafa uma lava, ou te faatalofa atu ai ia te oe i lenei taeao, i le suafa o Iesu Keriso, i lana auauna, faletua aemaise nofoaalo, i tatou uma lava ua mafai ona tatou potopoto mai i lalo ifo o lenei fale. Ia le suafa la lea o Iesu Keriso, ou te faatalofa atu ai ia te oe i lenei taeao. Ia, a ia faamanuia le Atua i lou loto, a tatou sauni atu tatou te faalogo i le upu a le Atua mo i tatou i lenei taeao. Ia, a o i ai lau tusi faamolemole, ia ona sue mai lea faamolemole i le Kenese. Kenese, Kenese 22, o lona fuaiupu muamua, ia ma le fuaiupu e 2. Kenese 22, o le fuaiupu muamua e amata ai le tatou faitau, ia ma le fuaiupu e 2. Maua lau tusi, mai Amene. Ia tatou faitau faatasi, ia faitau ia tatou malamalama faatasi ai. Ia tatou faitau ia ua mavae ia mea, ona tofotofo lea o le Atua iā Aperamo, ua faapea mai ia te ia, Aperaamo, ona tali atu lea o ia, O a'u lenei. Ona fetalai mai lea o ia, Ia e ave lou atalii, o lou atalii e toatasi, o le ua pele ia te oe, o Isaako lava, ma avatu ia te ia e fai ma taulaga mu i lea mea i le tasi mauga ou te tauina atu ai ia te oe. Amen. Tatou toe faitau tasi mai ai lava faamolemole. Ia, ua mavae ia mea, ona tofotofo lea o le Atua iā Aperaamu, ua faapea mai ia te ia, Aperaamu e, ona tali atu lea o ia, O a'u lenei. Ona fetalai mai lea o ia, Ia e ave lou atalii, o lou atalii e toatasi, o le ua pele ia te oe, o Isaako lava, ma e ave ma avatu ia te ia e fai ma taulaga mu i lea mea i le tasi mauga ou te tauina atu ai ia te oe. Amen. Ia, ia faamalamalama atili e le Agaga o le Atua lou finagalo mo tatou loto, Lana Afioga Paia ua tatou faitauina i lenei taeao. Ia, ou te talitonu e le o se tala fou, e le o se tala fou ia te oe ma a'u. O le tala ua e silafia, o le tala foi ua tatou iloa. Ae na o sina fesoasoani lava, po o sina faamalosi mo i tatou i lenei taeao. Fai mai sina manatu ua faapea mo i tatou i lenei taeao. O le ola usitai. Ola usitai, faamanuiaga ia a le Atua. Faafetai foi i le tautinoga i lenei taeao o tatou faalogologo i ai. E avea foi ma luitau ma toe fafagu foi ia te i tatou. Ia, a o tatou i ai lava le galuega a le Atua. O le manatu, ola usitai, o faamanuiaga ia a le Atua. E tele lava ni manatu ma ni lagona, aemaise o le mea lea o le usitai. Ou te talitonu o le upu lea o le usitai, e mo e faigofie ona tatou tagofi e ta'u, usitai. Ae matuai faigata ia tatou ona tatou tagofi e faatino. Leaga a ta'u loa le usitai, lona uiga, tusa o na ua e tago e fai le mea la e manao ai le isi tagata. Tusa la ua e tago e tuu ae ua e alu e fai le mea la e manao ai le isi tagata, o lou usitai. So o se faatonuga lava la e te faalogo la e fai, e te alu lava fai. Pe faigata, po o le a le mea o i ai, e te alu lava fai. Pe a faapea o oe o le tagata usitai. Pe a faapea foi o oe o le tagata e te fia manuia. E te faalogo i le faatonuga, e te faalogo i le mea la e fai mai ai le tagata ia te oe, po o le fale faigaluega, po o ai lava e laitiiti, pe matua, o lou pule, fai mai ia te oe le faatonuga, e te alu lava fai. E te lagona lava e oe le mea e te alu, e te alu fai. Pe a faapea o oe o le tagata e te manaomia le faamanuiaga, po o le a lava se mea, aua ou te talitonu foi o le upu lea o le usitai, na te siitia foi le isi ou tulaga. Aua a e le usitai, e le mafai ona e oo atu i le isi tulaga. Ae o le mea o le usitai, tusa ua e tago lava oe tuu oe i lalo, a e alu e fai le mea la e manao ai le tagata lea e manao e alu e fai. Po o le a la le faigata, po o le a, po o le a se mea te vaai atu matua e le fia fai lava le mea lea e fai mai ai le tagata ia te oe. A e faapea e te manao e siitia lou tulaga pe te fia manao e te manuia, e te alu lava la fai le mea lena. E faapena foi la le galuega a le Atua. Tatou te omai, tatou te faalogo, tatou te usitai le mea e finagalo ai le Atua ia te i tatou. Pe faigata la pe tiga le mea e finagalo ai le Atua. Pei ona tatou faitauina i lenei taeao. Ae ou te fia aumaia foi la le tala ia Noa, le tagata lea o Noa. Fai mai o le tagata amiotonu, o le tagata e sao lana amio. Ae fai mai la le faamatalaga a Tusi Paia, sa feoai Noa ma le Atua. Lona uiga o le tagata e usitai tele le tagata lea o Noa. Ia a tatou faa, a tatou fika foi i le upu lea o le feoai. Lona uiga, pei se uo. Mataulia oe a faapea e i ai se isi foi le e la e ua a e lelei le pe se teine tulou a le tama le teine teine tama. Ia e fesilisila oe se o la e feoai ma o lana tusa foi a e taua tusa o le uo. E faapena foi la le tala lea ia Noa ma le Atua. Fai mai na feoai le Atua ma Noa. Lona uiga, e lelei e mafana le mafutaga, lona uiga e uo lelei lava le Atua ma Noa. Ona e a? Fai mai o le tagata amiotonu. Uiga o le tagata, e usitai tele le tagata lea o Noa. E vaai la le feoaiga lea a Noa ma le Atua, o mea uma e iloa uma e Noa. E iloa uma e Noa ona e a? E fetalai ai ai le Atua iā Noa. Leaga so o se mea e fai mai foi le Tusi Paia, taulia le tala lea i le faalogo foi le tala foi lea ta faalogo foi ia Ioane, a Ioane 15 na i ai foi le mea fai mai. Lea fai mai ia le ia Iesu i ona soo, a, te le toe taua outou o auauna. Ou te taua outou o uo. E le mafai ona tago ia Iesu faamatala uma mea i le auauna. La fai mai, e le sili lava le auauna i lona alii. E le mafai la ona faamatala e Iesu i le auauna. E le mafai foi, e seasea e faamatala i se tagata auauna i se mea i totonu o lou aiga. Po o so o se mea. Na o le uo lava e mafai ona e faamatala uma i ai. O le uo e mafana le lua mafutaga, e mafai ona e tago e faamatala uma i ai ia mea na ia te oe. O a mea uma i totonu e faamatala. E faapena foi la le feoaiga, le feoaiga a le Atua ma Noa, e faamatala, e fetalai i ai le Atua. Na o le tala malamalama fai mai, na fetalai le Atua iā Noa, ma tau uma ia iā Noa, o mea o lea ua tutupu. Ma mea o le a faapena ona tutupu, ma mea o le a faapena ona aveesea. Le na fetalai ai ai le Atua, tago e fau se vaa. Fau se vaa. O le a faaumatia le lalolagi, leaga ua silasila mai le Atua, ua matuai leaga lava le lalolagi lea sa i ai. Tusa la o mea uma, ua fetalai ai le Atua iā Noa. Le iloa, e usitai ia o Noa. E tiga la ona vaai atu Noa e le mafai ona ia faia toatasia se galuega. E usitai lava Noa. Po o le a la le mamafa, o le a le faigata, o le a le tele, e pei o le faigofie o mea uma ona e usitai Noa. Aua ou te iloa la e mautinoa lelei ia Noa, o faamanuiaga la e mulimuli mai. Ae na oo ina taunuu uma mea uma, na faasaoina Noa ma lona aiga. Na iu lava na faamanuia i ai le Atua iā Noa. E faapena foi la lo tatou ola auauna i le Atua. Te iloa e manaomia e le Atua lo tatou ola usitai ia te Ia. E le faapea foi la na o i tatou te usitai ai i lo tatou taitai, po o ai lava le tagata tatou te omai, tatou te faalogo i ai, tatou te usitai i ai. So o se mea e te alu i ai, po o lau galuega, o aoga e o i ai tatou fanau, ma so o se mea e totonu, so o se mea e te alu i ai, e faapena ona e usitai so o se isi lava. Leaga foi e tau atu ai foi i ina lo oe tagata, ma le mea na e te i ai. Ae le faapea la o le a, e le faapea o le a faapea foi lele e te, e le na o i tatou te omai tatou te usitai tatou te faalogo i ai. Ae so o se mea e te i ai, totonu o lau galuega, e faapena. Pei la ona tatou faitau foi lenei taeao i le tala lea ia Aperamo. Ua e silafia Aperamo. O se tagata na valaauina e le Atua, o se tagata e usitai i le Atua. So o se mea sa fetalai ai le Atua e alu agai ai, o fea le mea sa e tuua i, ae alu i i. Na o le pau lava le mea a Aperahama sa fai, tulai ma alu. Tulai ma alu. O fea lava le faigata, pe tiga, pe faigata ia Aperahama e tulai ma alu. Ae lea la fai mai lenei taeao, sa tofotofoina e le Atua le tagata lea o Aperahama. Po o faapei mai, ae na tofotofo lava i le mea e gata ai le tofotofoina o Aperahama. Sa tofotofoina lava ina ua fetalai le Atua e ave lona atalii. E ave lona atalii e osi ai le taulaga i le Atua. Ae le i faapea lava na faafiti ai Aperahama. E le i faapea foi na tali Aperahama i se upu i le Atua. Ae sa tulai lava Aperahama ma alu. Sa usitai ia Aperahama e ave lona atalii. Ina ua fetalai ai le Atua le tofotofoina o Aperahama, e le i faafiti Aperahama na alu lava. Na usitai Aperahama, ona e mautinoa e Aperahama e faamanuia le Atua ia te ia, pe a faapea e usitai i le Atua. E faapena foi tatou. A fetalai le Atua ia te i tatou, tatou faalogo. O le a mea fai mai ai le upu a le Atua ia te oe ma au, tatou usitai. O lou faalogo, o lou ola usitai i le Atua, e faapena foi ona faamanuia le Atua ia te oe. Faamanuia i totonu o lou aiga. I so o se mea, e faamanuia nai i o tatou fanau. E faamanuia i so o se mea e te tago i ai. E a tatou mafaufau foi la le tala ia Iosefa. Ua tatou faalogo soo i ai, e afea foi e failauga e faapena ona laugaina le finagalo o le Atua. Leaga e a? O tagata usitai. E aumai ma faataitaiga ia te i tatou, ina ia faapena ona tatou ola faapena, tatou ola usitai. Tatou te faalogo i le mea e fetalai mai ai le Atua ia te i tatou. Na faapena foi le tofotofoina o Aperamo e le Atua. Te iloa e faapena foi le finagalo o le Atua. Na auina mai lona alo e toatasi. O le taulaga lea mo oe ma au. O le usitai, o le usitai o le atalii o le Atua. Sa auina mai lalo nei, o a faigata ma fita, o a upu a tagata, o a tala a tagata, e leai ma se upu. Sa usitai Iesu Keriso i lona Tama. Le taulaga lea mo oe ma au. Le faamagaloina lea o i taua, ina ia faapena ona avea oe ma au o tagata, o se tagata ola usitai. O le na auina mai, ina ia faapena ona faamamaina oe, faamamaina au. Faaolaina oe, faaolaina au. Suia oe, suia au. Suia o tatou manatu. A ia faapena ona avea ma faafouina o tatou manatu, ina ia faapena ona tatou ola usitai i le mea e finagalo ai le Atua mo i tatou. O le tagata lea o Aperamo, o se tagata e faatuatua tele i le Atua. E faapena se lagona mo i tatou lenei taeao. Tatou ola usitai, tatou faatuatua i le Atua, pei ona tatou faalogo foi i le tautinoga foi i lenei taeao. Tatou faatuatua i le Atua. Pei o Aperamo, o ia, ua taua o ia o le tamā o le au faatuatua. Ona e a, o se tagata e mau tele lona loto, o se tagata e usitai e faalogo, i so o se mea lava e finagalo i ai le Atua, e alu lava. E faapena foi se faataitaiga mo i tatou. O a tiga ma faigata o le tatou savaliga, avea i taua o ni tagata ola usitai i luma o le Atua. Aua e le o au foi se tagata atoa, a ia faapena ona faaatoatoaina i tatou, pe a tatou faalogologo, pe a tatou usitai i le upu a le Atua, e faapena ona tatou faalogo i ai, ma faamalosia ai oe, faamalosia ai au. Avea i tatou ma tagata tatou te ola usitai o faamanuiaga na mo i tatou. Ia agalelei mai le Atua, ia faamanuia le Atua ma faamalamalama atili e le Atua Lana Afioga Paia mo i tatou. A ia foi atu pea le viiga i le Atua, ona o le suafa o Iesu. Amene. Manaia o le manaia feau mo tatou. Le usitai o le faigofie na ta'u oa. A o le faigata ia na fai. O le isi lea vaega o le olaga o le tagata auauna. O le tagata auauna, o se tagata pologa. Ae sa ola ai foi Iesu. Tele la ia o faamatalaga i Iesu e tau fafagu ai tatou ia malamalama i le mea lea o le usitai. E i ai le tala a Iesu na fai faapea, e le i sau e fai le mea e loto i ai na ia. Ah. Mai Iesu ou te le i sau e fai le mea ou te loto i ai. Ae na ou sau e fai le mea e finagalo i ai le na auina mai au. O le valaauina o tatou, manaia ia o le feau taeao lenei. Usitai. Ae usitai, e le o le tagata na e fai atua le faatonuga ia oe. A fai, fai mai tala a Paulo i tusi Efeso, ia usiusitai le tasi i le tasi ma le mata'u i le Atua. Lona uiga la, a fai atu tagata ia oe e le paleni le mea la e fai atu ai, a, aua e te usitai i ai. Usitai, e fua lou usitai i le mea la e fai atu ai le tagata e uiga i le Atua. Fai mai ia le tala a Iesu, e le sao le Malo o le lagi i latou uma e fai mai ia te au, le Alii e, le Alii e. E mafai e tagata uma ona ta'u le mea na, le Alii e. So o se tagata lava, pe inu ava, le Alii e, pe gaoi, le Alii e. Leaga o upu e masani ai le gutu o le tagata e lotu. Ae fai mai Iesu, e le sao le Malo o le lagi le tagata e fai atu le Alii e, na o le na te faia le mea e finagalo i ai lona Tama. O le a le uiga o le mea na? Usitai. Usitai le mea e finagalo i ai le Atua. Tatou iloa lelei lava la, o se feau ese le taua mo tatou. E mafai ona e vaai ifo lava oe iā oe po o faafefea lou olaga i luma o le Atua. Amene. A. Leaga o tatou tagata aumai e le Atua e faia lana feau ma lana galuega. Fai mai la ia le tala a Iesu, na ua foi mai le matai foi lea na tuu taleni i tagata i ana auauna ae alu, toe foi mai, e toalua auauna na faamanuiaina, sa i ai le lua ma le lima. O le tasi, na tanu mai, sa tanu i lalo. O le a le uiga o le mea na? Le usitai. E le i faatinoa le mea e tusa ma le mea e manao ai le o lo o auauna e lona matai. O lo o faaamuia foi Iesu i le tagata foi lele, amuia lea auauna ua tofia e lona alii e pule i ana auauna, e avatu i ai meaai. Fai mai lea o Iesu, amuia lea auauna pe a sau lona matai, o la e usitai i le faiga o le mea lena. Amene. A. E taua ia o le mataupu aua e si tamai upu lava. Ae a tatou tagofi nei e talatala, o le tele ia o le uiga o le upu lea, usitai. Mea foi na e fai mai ai ia le Tusi Paia, fafine, usitai ia outou, ia outou tane. Amene. A. E le o se mea e faapologa ai oe, a o le mea lelei ai le aiga. Amene. A. E iloa ai le aiga la e control e le Atua. Amene. A. O la e taitai e le Atua. Aua e le mafai na, fai mai le Tusi Paia, e le mafai na feoai faatasi ni tagata se toalua, pe a le loto gatasi. Amene. A. Ae manaia ia o le feau i lenei taeao. Ae mafaufau ifo lava oe iā oe mafaufau, po o i ai nisi mea o faasili iā oe e te le usitai ai i le Atua. Amene. A. Aua ofo lou, lou olaga i le Atua, tuu atoa lou ola e te usitai i le Atua. Tuu atoa i ai lou ola i le Atua, usitai i le Atua. Tele taimi ma te talatalanoa ai ma, le, ma, ma, ma si ou toalua i le fale, po o taumafai lava e faamatala pea lea mea. O nisi taimi, a aumai e le Atua se mea, pei e itiiti upu e te faamatala ai se mea, nai lo le mea la e te mafaufau i ai, la e aumai e le Atua lou mafaufau. A ia avea tatou ni tagata usitai, aua se a le aoga i le tagata pe afai na te maua le lalolagi uma, a, ae maumau le ola. Aisea e maumau ai? O le le usitai i le Atua. Sa faapena foi ona ponoa ia. Pei ona tatou faalogo i le taeao lenei. Fiu anu ai fai atu tagata o mai e fau le vaa. Tele ia o manatu ma mafaufauga o tagata e taupupuni ai le mea e finagalo ai le Atua. Fai mai o la e maualuluga mauga, o la e tele laau e fepea ai luga. Ia a ua sau la ua tatala e le Atua punavai, le au le usitai uma, na feausi, na malelemo, na feoti. Amene. A. O Iesu le faataitaiga o le olaga usitai. E ui lava na tiga o ona mea na fai e, e le o, e le o mea na fai e tagata, e le i faia, e le o se plan lea tagata, o le plan a le Atua. Aua ua silafia e le Atua loto o tagata, a sau Iesu e usitai i le Atua, e feitai uma i ai tagata. Amene. A. O le isi lena mea e faaleusitai ai tatou i le Atua, ne i te i ua feitai mai tagata ia tatou. Ae fai mai Iesu i lana tatalo, Lou Tama e, tausi ia te i latou. O lau Afioga e tausi ai, aua e le o ni o le lalolagi i latou, e ita le lalolagi ia te i latou. A le ita le lalolagi ia oe, koe tilotilo pe aisea le mea e le ita ai le lalolagi ia oe. Amene. A. Amene. Tou mamafa tele au upu e fai atu. Leai. E tatau ona ita le lalolagi ia oe. Te iloa a ita se isi ia au pe au talanoa e uiga ia Iesu. O fiafia. Ua prove e au le mea lea e fai mai Iesu, e ita le lalolagi ia te outou. Amene. A, ona o au. Leaga e le o ni o le lalolagi tatou, e te fiafia ai pea e fai mea a le lalolagi ma e le usitai ai. Amene. A. Leai, matua toe liliu, liliu atoa lou olaga i le Atua, faasili le Atua. Amene. A. Ke iloa o le tele o mea na faailoa e le Atua ia Isaraelu. Ae a faitau mai le tusi i le feagaiga tuai, o le matuai tele o faamatalaga la e fai i ai agai tagata o Isaraelu, tagata o le Atua. Tusi o Mika na e fai mai ai Mika i leaga ia olaga o tagata. A o tagata o la e tau o le nuu o le Atua, na avatu e le Atua i Isaraelu, ma fai ma nuu o le Atua, tagata o le Atua e tatau ona faailoa ai le mamalu ma le paia o le Atua. Amene. A. Ia ae o atu i o fai a latou amio, e manao mea, e manao i tupe, e le alolofa, feitai i tagata o le Atua, feitai a isi isi, tau e misa. Fai mai lea o Mika i le, i lau vaega lena, e i ai le mea na ou faitau ai i le tusi lena a Mika e 6, la e faapea, mafaufau po o fea e sau ai le ta. Ta. O le ta a le Atua e mai ai le tagata. Amene. A. A ta oe le tagata e te ila nei ia toe matafi le ta, ae a ta oe le Atua, te iloa pe fia tausaga e kikiga ai faatoa e maliu ai. Amene. A. Ae ese le manaia o le mea lea, manaia tele feau. Ae le taulia le manaia, e taulia le fai. Faalogo ma fai. Tala na Iesu. Fai mai Iesu, ai se faalogo i au upu ma faia e ia. Ua faatusa la i tagata poto o la e fau lona olaga i luga o le upu a le Atua, a oo mai tafega, o lologa, o a mea e oo mai e vevesi ai le olaga, e toa filemu, e mautu, e le pau. Amene. A, aisea? La e sao le fauga. Amene. Tatou la, faafetai le upu a le Atua mo tatou nei taeao. Faafetai le upu a le Atua. Usitai i le Atua. Usitai i le Alii o Iesu. Te iloa Iesu, e faiga e tagata i le lalolagi. Fai mai na faia e pei se pologa ina ua tino mai le tagata ae na anaana. O le a le uiga o le upu anaana? O le usiusitai. Ua oo ai na maliu. Amene. A. A la e sa usitai i le Atua. Na faaea loa lea e le Atua. Amene. E le o lalo nei e faaea ai tatou. Amene. A. Faaea e le Atua. Ua avatu i ai le suafa o Iesu ma vivii ai e oo i le lagi, o e o le lalolagi, ma isi la i lalo ifo o le lalolagi. Mea na e faamalosi ai iā tatou uma lava i le upu a le Atua. Faafetai i le upu a le Atua mo tatou. Avea oe ma tagata e usitai. E le faigofie. Amene. A. O le vaega o le olaga auauna o le tagata, usitai. Mea na fai mai Iesu i le auso, faaiu atu ai le foi lea le faaopoopo. Fai mai Iesu i lona auso, Ia outou pei o le atalii o le tagata e le i sau o ia ina ia auauna mai tagata. Amene. A. O le faatinoga o le finagalo o le Atua na maliu ai, na mafua ai na, na afio mai Iesu i le lalolagi, sau e auauna. Amene. A. Sau e auauna i tagata. Pei o lau tala foi sa fai i le isi taimi. O le taitai lelei ia, faatusa lea i se, se galuega, se laugamaa, tau le migoi le au laumaa pe a le muamua amo le maa a le taitai. Amene. A. A le o na foi a nofonofo le taitai ma fai, Oi, faamalosi, se lau, lau tatou maa. E amo lava le maa a le tagata ma tomumu. A. Mai na le nofonofo lava e. Mea fai mai Iesu, ua tietie le au tusi upu i nofoa Mose. Amene. A. Faalogo i mea la e fai mai ai ma tagofi e fai, ae aua tou te faia mea la e fai e latou. Amene. A. Ae faafetai i le upu a le Atua mo tatou i lenei aso. E usitai la, e faatino lava lou usitai, e te le usitai i se tagata. O la e te usitai i le Atua. O le mea lea e faamalosi ai pea lou mafaufau e fai atu ia outou, ia e iloa o le Atua la e te auauna i ai. Le mafuaaga e te fai ai se mea. Le mafuaaga pe te vaivai, la ua e sau faamalosi ona o lou usitai i le Atua. E o lua le alofa i le Atua, le usitai ma le alofa i le Atua. Aua e te le usitai i se tagata e te le alofa i ai. Ae ia e iloa le Atua na alofa mai ia oe, na alofa mai ia au, na alofa mai i le lalolagi. Ua ia aumai lona atalii e toatasi ia le fano se isi. Sau la Iesu, na sau e fai le finagalo o lona Tama ma aumai ia te i tatou le faataitaiga, tatou te faatino ai mea uma lava. Tago foi lele e filifili i le mea na e, le mea pe alu alu lava ke ua e filifili ni mea se lua, ma e filifili le mea e te iloa e faavavau lona aoga. Ae aua te filifilia le mea e uma nei lava. Amene. A. Uma nei lava, uma lava. Ae a e filifili sese, e pologa lou olaga. Te le maua le fiafia. O le mea lena na fai ai le tala a le Atua ia Kaino, ana e, ana e amio lelei, te le maua ea le fiafia. A o lana filifiliga sa fai, ia ta te le iloa aua na o le Atua na silafia le loto o Kaina. Na mafua ai na mu na o le taulaga a Apelu. Ae le mu le taulaga a tamaloa o Kaina. Ae faafetai i le Atua i le upu a le Atua mo tatou. E leai lava se isi na te faoa le taui o lou usitai. E iu atu lava ia oe le mea na e faia. Amene. A. A leaga lava e iu ia oe, a lelei, iu foi ia oe, iu ia tatou uma. Faafetai i le Atua. Ka tatou tulai faatasi ma, ma lau atu le faaili i luma nei.